PDCK asongjapo akehai Songbijit Ingti Kathar, alangliphan nelitum lapu-an arni khei kesung along karjap thip mate compromise kavepin kesung along karjap asongjapo pulo tangte alangli Songbijit Ingti Kathar anvetlo pusi Karbi Anglong arat atum aning kachethe. Lapen aning kachethe adim ke lahenlo, alangli kedamtang 2017 lone 18 ahut March, 31 March angbong Karbi Anglong arlo kedo Hindi bhasi akhei atum aphan ladak 31 March angbong cheterek lap nangji pusi alangli hukum ketoi. Laso alamthe karjulong pen itum Karbi Anglong arat atum alangliphan aning ingsampik lapen aning arongpik. Alangliphan inut compromise kavepin asongjapo pusi alangliphan kehok. Seta pini arni alanglitum lamdon kachetok along inghoi kep bang keche aso aphan kethopi abangke lake alangli labangso Hindi bhasi atum aphan ketoi lapen non seat kep kethopi abangke lake kopi kamatha, kopi aning kachelar pensi alangli nangli lapuson asai kachekroidundetlo. Labang ke nelitum ningdukpik khangjang lapen laso aputhak nangli prapjin pen rat aphan lamklar pinangji pusi nelitum choningri akehai Songbijit Ingti Kathar aphan.